Sige, kahit sirain mo na. Kahit sirain mo na. Go, go. Tingin kayo pareho. Yan, dalawa kayo, dalawa. Go, go. Open it, open it. May letter? Baka may letter. Basahin mo. Kay Kristen pala to eh. Tito Amors and Tita Linda. Tita Linda, thank you sa gift. Thank you po. One more. One more. One more. Isa pa. Isang gipa, yung malaki. Malaki. Ano yan, mga brand new car yan. A brand new car. Kuya Pantana. Tusi ng kotse yan. Okay. Wow! Uy. Ano yun to? Thank you, A bag. Betty. Thank you. Thank you, Beshi. How about Newton? Wow, message Ganda pa. naman. Basahin. Wag na pa. English. Wag na.